Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Masuwa mallulla majella mata llaqtanchikpa awqanchikpa llaqtanchikpa awqankichik mamallay mama. Chayqaramuchkanchikña riki kay programallanchikwan rimarininchik riki kunan pichqa punchaw noviembre killa pichqa punchaw noviembre killa riki wawqillaykuna panillaykuna kunan punchawqa municipiokuna mana llamkankuchu porque punchawninku kasqanrayku riki lliw municipio maypipas ni Huamangapi, Inchuso, Cuspi, ni Huantapi manan llamkankuchu punchawninkuta paykuna raymikuchkanku riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaynaqa riki chaynaqa willakuykuna riki punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi riki kay programanchik ña chaykaramunña rimakuykuylla llapallaykichikpaq. Kay willakuy chayarimun riki wawqillaykuna panillaykuna kay sector Hatun Wayqu Qusqu lawmanta mana kay Hatun Wayqunchikkunaqa kachkanmiki llaqtanchikkunapipas achka Vinchospipas kan Hatun Wayqu huk law llaqtakunapipas kan Hatun Wayqu mana chay Hatun Wayqunchik sino Cusco lawpi Hatun Wayqupi riki wawqillaykuna panillaykuna comunidad de Janoca Canas chaypi riki kay alluqukuna alluqu nin alluquchu kanman huk uywachakunapas kanmanchá purun uywachakuna kan o purun alluqukunachu imaynaya alpacachakunata kimsa chunkata lliw sirirusqa mana mikunchu sino siriylla sirin o sea wañuylla wañurachin. Alluqukunapas kanmanchik a veces alluqukuna chaynami riki huichata lliwmiki siriylla sirirachin manamiki mikunchu huk iskaytachu mikuspapas mikurun sino lliw puytirqarin chaynatapaschiki rurarun ari chay pasakurusqa qayna punchaw riki wawqillaykuna panillaykuna kay sector Hatun Wayqu comunidad de Janoca distrito de Layo provincia Canas Cusco suyupi riki wawqillaykuna panillaykuna chay nichkanku son presuntos presuntos alluquchu kanman ima urutaq kanmanqa nispa nichkanku. Wakiqta riki mikurqarin riki wakiqtaqa simplemente sipiylla sipirqarin mana lliwchatachu mikun sino atisqanta riki kachuparun mikukarun mikuparun chaynata niwanchik tayta Alfredo riki pay nichkan willakusqanman hina kimsa allqukunam mikukuchkasqa kay tuta wañusqa alpakachaykunata wakiqñataqmi wañuy patanpi kachkasqa nin riki. Chaysi wakiqtaqa lliw partipasqata tarirqarisqa chay riki kimsa chunkaqa achka qullqipa chanin riki wawqillaykuna panillaykuna. Ar huk alpaca haykataq kachkan aycham kaspa o sayayninpi kaspa 300 un promedio de 300 400 chunkapi haykataq kimsa chunkapi haykata achka qullqipa chanin riki wawqillaykuna panillaykuna chay hatun llaki riki kay alpaqueronchikpa kimsa allqukuna ninma chaynata riki rikusqa pay rikuriykutin natin rikuriykutin riki chuschuykachitin allqukunaqa riki siqakuykurqa riki wawqillaykuna panillaykuna chaynata riki nin kay tayta Alfredo ari alpacachaykuna payllawan vida pasakunay kunan kapuwanchu yanapakuyta nispa seguramente chaypi autoridadkuna vecinokuna riki yanaparichkan riki aw ñas autoridadkunapas incluso policía riki policía serenazgo chayan chayman. hinaspa chay informe ruwananpaq riki ciertochu chay llullachu chay nispa chay ruwananpaq y chayñataq haykataq imaynakunata fotokunatawan riki hurquykarinanpaq riki wawqillaykuna panichallaykuna kay autoridadkuna riki asuykullanku kaypi wakna tukuy pampapi mastarayakuchkan wawqillaykuna pallaykuna llapa alpakachakuna rumintin mana ni notakunpaschu kaq kaypi kachkan huk kaq kaypi kachkan huk kaypi kachkan huk kaq kaypi sutilla sutilla rumiqa sutilla miki uywachakunaqa. Entonces ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay punchawkuna parakuna kay Huamangapipas hayka kutitaña lluqllarqarin callekunata huklawkunapipas igual chayñataqsi kay Tingo María wak Huánuco Tingo María lawpipas chaqay lluqlla wawqillaykuna pallaykuna yaqa apasqapas riki runakunata nin nisyu loco lluqllas riki wakpi kanman kasqa. Chayna lluqllakuna riki chaypi wakpi siempre chay activación de huaycos ninkutaq riki chayna riki wawqillaykuna pallaykuna pasakurqa waqaywana lluqlla hamukuchkan Wachipa wayqu ninku chay riki wak pasakamuspan carreterapi chay carrokuna sayakuqtapas yaqa apasqapas nin riki antes urayllanman pasarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana ni pasipas kasqachu waknaña lliw ranrallataña rurarun aku rumikunata lliw aparamuspan riki ri chayna pasakuchkan llaqtanchikkunapi wawqillaykuna pallaykuna kay parakuna riki para tiempom yaykuchkanchik y kunan kay punta parakunaqa chayna loco parachakunataqma manataqma kay febrero loco para hinachu chayñataqmi parakunqa riki ami amiyta riki pero manam chayqa igualchu riki kay punta qallariy parakunawan wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypipas huk video igual kaypas kaqaya Bañosinos nisqanpa norte lawpitaq chaypipas kaqaya wayqu waqay ananmanta hamukurun uf carretera llaqtata lliw llaqtam yaykukaramusqa lluqlla carreteraqa manañam wawqillaykuna pallaykuna carreterañachu sino mayuñam mayu prácticamente pasachkan llaqta chawpinta chayna kay Huamangapipas haynipakuna lluqllarqarin naspa lluqllarik punkunkuta lluchqakurunku ama yaku wasinkuman yaykunanpaq igual yaykuyqarin riki chay primer pisotaq waknaña yakuqa riki wawqiykuna paniykuna riki mas rimari riki wawqichallaykuna panichallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chayñata riki chaynallataq mana chayllachu kay Huaycos a ver kay Otuzco Otuzco lawpipas kay rayuntinkunara kay Huamangapipas hayninpakuna wichikachamuchik kunanpas wichikachamunanpaq hina karqa sosegaykusqa kachkan riki chaynam chaypi wakpi parakuna wichikachachkan riki wawqillaykuna pallaykuna rayuntinkuna lluqllantinkuna wak Otuzco lawpipas waqay wak rayuchata sumaqchata foto tomarusqaku kamas wichimuchkata wak kanchay kanchay kaqay kayta wichimuchkan kamas tapirachisqaku riki cámara fotográficawan wawqillaykuna pallaykuna cámara riki celularwan seguramente celular pero igual celular cámara fotográfica kan riki chaywan rikaqa sumaqta apirusqaku rayuta kaynam rayo riki wawqillaykuna pallaykuna mana riqsiqpaq nispa ari kay costalaw kaqkuna ni rayutaqa ancha riqsinchikchu lipia nisqaqa diferente lipiaq kaylaw trigos waklaw siqakuykun rayuñataqmi altomanta wichimun panran nispa riki sachatapas runatapas imatapas hapispa riki mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq kay Winchu llaqtanchikman risunchik Winchu llaqtanchikpis 400 hectareata rupachkan wawqillaykuna panichallaykuna nina rawray mamallay mama pim chay kañakuykun kay Winchu llaqtallaypi autoridadkuna nispa amachamuychik ari rinku riki autoridadkuna serenazgo y seguramente kay Huamangamanta rirqachu bomberokuna imaynaya kaq kaypi qhawarichkanchik wawqillaykuna pallaykuna kaynam kachkan nina rawray o kasqa kayna nina rawray kay Vinchospi kay incendio forestal nisqa wakna tropakuchkan ichu son 400 hectáreas chay 400 hectáreas hatun wawqillaykuna pallaykuna como 40 cuadras chaynata riki kañakuykusqaku kay Rosas Pata, chaynataq sector, a ver, may sectorkunas ruparun, Molinuyuq, Rosas Pata, Qochapampa, chay zonakunatas riki afectarullan riki wawqillaykuna pallaykuna. Alto Urquta riki chay ichu chay waqay canal, waqay canal Río Cachi, canal Río Cachi riki, chay chaytapas ni respetanchu canaltapas, canal Río Cachi hanankuna waknataña mojo rupakuchkan, dronwanraq grabariykusqakupas, Kay dron waknaña wak machullay machuta urquta riki wak sachata eucaliptota principal ichuchakunata ruparqa risqa riki kay Rosas Pata, bien Qochapampa, waklawmanpas avanzachkan nin kay lawmanpas avanzachkan waqay dronwan grabasqa wawqillaykuna panichallaykuna ñama kañakuyta qallarichkankuña chay nina makikunaqa ama kañakuychikchu nispa kay wayra wasimanta desde qallarisqanchikmanta siempre rimachkanchik, incluso publicidadkunapas rurasqa karqa ama kañakuychikchu, incluso kachkan castigasqam carcelniyuqmi nispa, pero nada, manam runa kasukunchikchu, gustanchikmi kañakuyta. Kaypis huknin waqay Rosas Pata nina, Cuenca Alta de Tremendo Cachi incendio en Qochapampa, Unión Paqchaq, Liwapata, Rosas Pata. Unión Paqchaq, Liwapata Cuenca nin, Alta Cachi. Unión Paqchaq. Tukuy chay hanan riki wawqillaykuna pallaykuna hanan chaynata rupakuchkan. Camarografonchikpas wakna kama grabaramullasqa Vilcashuamán Noticias paykuna Vilcasmantaraq hamurunqa ñuqanninchik mandaykurqa chay videota. Mamallay mama imamantaq chay yaykurun. Ahora sí. Entonces, kayna riki wawqillaykuna pallaykuna kay nina rawray kay Rosas Pata lawpi llapa runa kañakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kañakuchkan. Alto urquta masta avanzaspaqa chay llaqtakunaman hayparamunqa. Urqupi chay uywachakunatam lliw ruparqarinqa riki aw. Chayna pasakurunqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Más rimari riki, más rimari kay programa imamanta kay kay. Ya listo. Entonces chayna riki kay zona daw, kay Rosas Pata chay altun lawkunata riki chay Molinuyuq, Rosas Pata, Qochapampa chay kimsan centro pobladokunata riki kay nina rawray hayparamullan chay altun urqun lawta. Y chaypi ichukuna chaynataq riki eucaliptochakuna, pinuchakunapas karqa, chayñataq riki chaypi chay flora, fauna, chay llapa uywachakuna riki purun uywachakuna chaykunatapas lliw ruparqarin riki. Wawqichallaykuna, panichallaykuna. Más rimari riki kay programallanchik porque achkallaña willakuykuna kachkan, avanzasunchik. Chayñataq riki kay Huamanga llaqtapi kay llakiypis pasakurun wawqillaykuna, pallaykuna. Iskay runakuna riki motuchampi illachachkarqaku y kay Huamanga callepi riki, kay Huamanga callepi kay Avenida Independencia nisqanpi riki, atin riki wichirukuykusqa riki wawqillaykuna, pallaykuna, altura Avenida Independencia, Residencia Universitaria, chay chay cercanpi riki motuchantin puytikurusqaku wawqillaykuna, panchallaykuna. Chayñataq nin riki, chay asuykuptinku siempre riki vecinokuna, puriqkuna, runakuna riki asuykun, ima pasasunki nispa riki auxilianku, hinaptinsi sinka kanmanku kasqa wawqichallay panichay, mallay, chaychi kay puytirukunqa riki sinka chay motuchantin purichkarqaku, chaysi riki bueno, chay auxilianankukama qispiykaramun, seguramente qayarqaku Serenazgo, la Municipalidad Provincial de Huamanga, SAMU, bomberos, chaykuna hamuspan riki auxiliaytaqa auxilianku chay kiriyninkuta, y seguramente kay mana allin machasqa chay motonku apasqanmantaqa seguramente alguna sanción riki chaskikunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki chaynallataq kay delincuencia wawqillaykuna pallaykuna manam respetanñachu ima runatapas ña niykichikña riki mana respetanchu ima runatapas. Kunan qayna punchaw willachkarqaykichik hasta alcaldetapas, alcalde de Huarmey, Ancash lawpi rika Huarmeyqa ya costapiñam kachkan riki, costapiña, Huaral hanachallanpi. Chaqa chay alcaldetapas mañachkanku haykatam 200.000 soles chaynata pagaway señor alcalde llapa chay obramanta chay diezmo mañakusqaykita nispachik. Entonces chay delincuentes manan kunanqa ni alcaldepas escapanñachu. Kunanqa chaqaya pitaña asaltarunku brigadista de MINSA del Ministerio de Salud. Paykunatapas chaqaya chay brigadistakunata asaltarusqaku hinaspa mana qullqita apanchu, celularta apanchu, sino imatan apakun registros. Chay pacientekunapa registronta. Imapaqtaq suwakuna chayta necesitan? Necesitanku wawqillaykuna pallaykuna, chaypim kachkan riki maypi yachasqan, pim kasqan, o sea, datos importantes, principalmente chay datos, datos, datosmanta siempre rimani wawqillaykuna pallaykuna kay internet, pero kay Facebook, kay YouTube, o sea, kay redes sociales nisqanta datos. Qamqa gratis fotoykita, videoykita imatapas churachkanki, chaywan dueño, qamchiki dueño tukuchkanki, pero kay chiqa dueñoqa chayta riki wawqillaykuna qhawaspan yachachkan pim kasqayki, maymi kasqayki, hasta tu marka wawqillaykuna pallaykuna. Y chaytañataq inteligencia artificial hapin y chay riki manaña escapanñachu riki imapas chay datos niki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, chay datoskunata utilizan chay hatun empresakuna, chaymi riki chay datosnikita riki hapispanku qam imachatapas maskaykunki kay internet hinatinqa chay invadimusunki, Facebookpipas imachatapas maskachaykunki, uf chayllaña chayakamunqa. Aw. Entonces chay ninku riki kay internetqa más que nada kay tema comercial nisqanmanmi dedicakusqa chay datoskunawan riki chayta ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Chay empresariokuna chay hatun hatun gran empresas multimillonarios paykuna riki kay empresakunaman kay redes sociales chay dueñokunaman pagaykarin y chay publicidadta ruranku paykuna riki chay publicidad kaytam rantikuchkasqa, kayta rantikuchkasqa, kaytam chayta riki runapas rikuspayki rantinki riki. Entonces es un negocio pues de publicidad wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay brigadista de MINSA paykunatapas suwarunku maypi kay Limapi San Juan Lurigancho nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna pacientekunapata unquqkunapa chay documentonta apakunku. Yachasqanchik hina rikaw chay uku papelchawanmiki rinku rikaw chay kachkan chay historia aunque historia clínicaqa riki nanchikpi chay centro salud atendikusqanchikpi. Pero chay historia clínica hinami kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay copiachan rikaw chayta chiki lliw qipikunku kay suwakuna wawqillaykuna pallaykuna. Y chay historia clínica imapaq sirvinqa, chay sirvinqa riki chay asaltanankupaq. Imapaqpas, esos son datos, datos valen wawqillaykuna pallaykuna. Chayman riki kay policía chayan, serenazgo chayan, auxiliaytaqa auxilianku kay brigadista de MINSA, pero ya pues ya es demasiado tarde porque paykuna imata ruwasqaku kay brigadistakuna pacientekunatas, o sea chay cercanpi chay centro salud o chay MINSA chay seguramente mandarqa riki qamkunaya chay padronamuychik pacientenchikkunata nispa chay padronta apakunku chaypiqa kachkan riki padronpiqa imakunam pim taytan, pim maman, maypim yachan, pikunam churin, dirección principalmente, suti, DNI y dirección. Chaytam necesitanku chay suwakunaqa riki asaltanankupaq. Incluso celular, incluso número celular, a veces celular nikita quway qayamunaypaq nispa celulartas mañaruwanchikraq. Chayqa imapas servikun pa extorsionarpas wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki nichkanku kayman necesitanku más patrullaje policial, pero manam wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso punimiki protegichkan chay suwakunata. Paykunamiki mirachin a propósito. Imapaq? Kaykunchik salvawasunchik, kaykunchik salvawasunchik, chaypaq ya riki wawqillaykuna pallaykuna, chaypaqmiki kayta riki rurachkanku riki a propósito riki haykuwachkanchik ña chaykunataqa siempre rimapaykichik riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanñataq, bueno, está bien esto, está bien. Wawqillaykuna pallaykuna más rimari, más rimari kay programallanchikpi chayñataq kay compañía o compañía o Paraíso compañía chay riki ladrillo ruwananku pi mana riqsinchu riki chaypimiki ladrillo amuchkan kay wasikuna ruwananchikpaq riki chaypimi ruwamuchkanku riki chaypi chaqaya asaltarusqaku wawqillaykuna qanchis suwakuna huk autochata riki kay sector Paraíso compañía chaypi hinaptinsi chay asaltaqninkunata hapirunku maypi kay terminal Libertadores Wari nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna chaypi riqsirusqaku riki imaynatay chay riqsirusqaku hatipamurakuchu imaynay pero lo más importante riki wawqillaykuna hapirunku riki qanchis kasqaku qanchismanta ya iskay riki hapisqaña karun chay pichqañataq ayqirunman kasqa nichkanku riki chay pichqaqa ayqirun bueno chay iskayqa willakunqapachik ojalá ya sutinta riki pikunan pikunan chay cómplice anchaywan riki wawqillaykuna pallaykuna chaywan riki hatikachaykuspa riki hapiykunankupaq pero aunque kay estado puni chay corrupcionta hawanchikman churaykamun a propósito runa waqachiwananchikpaq hinaptinqa manaya a veces justiciata tariq hinachu kanchik wawqichallay panichallay. Chayñataq riki chaynallataq yachasqanchik hina hayninpa manachun kay Iglesia Compañía de Jesús nisqan chay banco chimpanpi chay iglesia chay cornisa nisqan chay altopi chay nachan riki chay adornuchan no rumicha riki lluqsirimuq kachkan riki como taksa vigachakuna hina ancha wichiykamuspa riki manachu kay llaqta masinchikkunata chiyarapi kaq panichanchikta y wakiqkunata hapirusqa y chiyarapi kaqtañataq wañurachin wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki siempre autoridadkuna kaspa o empresas privadas kaspa pipas riki yanapakullanku. Por ejemplo, alcalde de este, no, kay Andrés Avelino Cáceres regalaykusqa qullqita 6000 soles. Chay qullqiqa kikinpa sueldon kanman karqa rikaw. Chayna alcaldekuna rikaw wakiq llakipayakuq hinaspaqa riki sueldochanta regalaykun y chaynataq Marcos Palacios paypa rikaw aparimusqa donacionninta y chay politiconchikkuna rikaw. Aunque chaywan publicidad ruwaspapas, en fin, wawqillaykuna pallaykuna kayqa riki motivo este kay accidente kasqanrayku yanapanakuy rikaw, mana riki qhawarina principalmente chay politicatachu rikaw, mana chay politicatachu qhawarina, simplemente yanapaykuyta munaspaqa yanapana rikaw, aunque kay politiconchikkuna chaqa nichkanchik yanapaykunku riki atisqankuwan nisunchik riki, atisqankuwan yanapaykunku, e incluso riki chay 6000 soles allincha chaywan riki operaykunku chay warmachata, aunque warmacha manan sanuchañachu lluqsinqa, ima discapacidadniyuqpas kanqam nichkanku, pero en fin, ojalá ya taytanchik munakuyninmi hina allinlla riki lluqsiykullanman riki, wiñasqanmi hinaña chayta yachana kanqa, porque warmachaqa riki huk watachayuqllaraq riki, uchuychallaraq umachanta hapirusqa nichkankumiki. Mana chayllachu, chaypitaq kay redes sociales nisqanpi, diferentes plataformas digitales nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna qhawarisunchik hinaptin riki chaypi kay alcalde de Huamanga Juan Carlos Arango, alcalde de Huamanga Juan Carlos Arango riki publicaykarachin diferentes plataformakunapi, chay pagasqan plataformakunapi, hinaspa riki publicitakuchkan ima nispa alcalde de Huamanga yanapaykun nispa rikaw. Imawan alcalde Huamangas yanapaykunman kasqa huk wasiwan. Chaypi nichkan rikaw alcalde kayna kachkan chay titularnin wawqillaykuna. Alcalde de Huamanga dona una casa de 140 metros cuadrados para el esposo e hijos de Marta Pillaca Janampa. Pay wañukurqa chay iglesiapa chay cornisan chay wichichaykamusqanwan y chayñata riki kay yanapakuyta riki hina llaqtanpi riki hina llaqtanpi riki sun título propiedadniyuqtaraq rikaw título propiedadniyuqtaraq quykunman kasqa riki kay alcalde chaynata kay publicidad nichkan rikaw llapallan plataformas digitales, ima sutiyuqpas mana sutin sutin ñawinchasunchu kay plataformapi wak plataformapi mana mana wawqillaykuna pallaykuna chayta ruwasunchu, pero ichaqa mana huk wawallapichu sino chay yaqa llapanpi chay publicidad kachkan alcalde donaykun nisparaq rikaw, incluso kachkan fotos, kachkan videos, incluso hina plataforma de la Municipalidad Provincial de Huamanga chaypipas kachkan ya hinaspa nichkan rikaw kay tayta alcalde donaykun riki como consuelo riki qusanman porque chay warmichanqa wañukunña pamparunkuña warmacha kachkan hospitalpiraq grave kachkan recuperakuptinña riki hurqumunqaku wasipiña riki wiñananpaq rikaw chay heridachankuna chay sanuyaptinña. Entonces chaypi yachanankupaq kachkan riki kay mama Pillacapa wawankuna rikaw kachkan sunrukuna chaypi yachananpaq nispa chaynanpaq kachkan kay publicidad, incluso ninraq kay alcalde riki Ministerio de Viviendawan parlaykusqa, kay Ministerio de Vivienda, Construcción y Saneamiento chaywan parlaykusqa hinaspan tituluntapas tramitaykusqaraq nispa. Chayna kachkan sumaqllaña riki alcaldepa favorninpi, esto es lo malo de los alcaldes wawqillaykuna pallaykuna, políticamente utilizaykun kay donacionta. Pero imayna políticamente donachkanmi ichaqa alcalde de no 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 no. Imam pasakun wawqillaykuna panillaykuna? Hina kikin Chiarapi kay organización Villa Verdapi chayka chay chay lote kachkan. Kay donación existen, kachkan, mana kayqa llullachu. ¿Ya? Pero ima pasakun mana alcaldeqa ni huk sultapas churasqachu, ni Municipalidad Provincial de Huamanga ni huk sultapas churasqachu kay donacionpaq. ¿Ah? Nitaq kay Ministerio de Economía Viviendapas ni huk sultapas churasqachu. Hinaptinqa, claro, está bien, trámite administrativo es gratuito, pero nichkan riki manam lotita huykun nispachu, sino donaykun wasita nichkanmi, aw? Manam lotita ninchu, lotiqa riki fácil administrativamente, chaytaqa riki aw kunanqa yaq titulacionkuna llaqtakunaman lluqsichkan, entonces chaynintakama fácil riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa nichkan wasita, hinaptinqa ima wasitataq chay donaykun? Alcalde wawqillaykuna pallaykuna hapikuykunman kasqa porque huk empresas donasqaqa. Hinaptin mana kay publicidadpi chay empresapa sutillantapas churaykunchu, seguramente chay empresa nirqa riki ya como autoridad qamya entregaykuy nispa chay empresapiwan riki aw tanteanakuykuspa entregananku karqa. Hinaptin kaypiqa ima como si el alcalde gastakuspan, como si alcalde rurarachispan entregachkanman hina kay publicidad kachkan. Prácticamente es una publicidad. Kay llulla riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque manas alcaldechu tramitasqaqa. Chay Ministerio de Economía, Ministerio de Economía, Ministerio de Vivienda y Construcción, Saneamiento pipas, manas. Empresa privadas. Entonces kay alcalde imata ruranman karqa, está bien como autoridad entreganman karqa, ¿ah? Porque a veces chay papelkuna rika hinata chayan, hinaptin siempre, claro, siempre autoridadman. Imata ruranman karqa chay empresatawan hayaykachinman karqa hinaspa vamos señor empresario, aunque mana kikiki, tendrás tu representante, manam yo, manam suti, manam riqsiwanankuta munanichu, manam videopi lluqsi, entonces está bien simplemente mencionar. Manam sutita yachanan, entonces simplemente nina riki, con apoyo de empresa. Nada más. Paykuna tramitaykusqa kaqaya kachkan, paykunam donaykun, por lo tanto, yo como autoridad entregaykusaq. Chayna kanman rikaw. Esa es mala costumbre, mala política de los autoridades wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Imapipas, imapipas. ¿Ah? Muy pronto vamos a hablar de nuestro llaqta, de nuestro alcalde de Vinchos también, así que ya estamos ya con los informes de noviembre. Así que kay kay punchaw riki kay huknin willakuykunata tukuchaykusun hinaspa riki ña preparaykuchkanchikña informe mensual, mensual ña kunanqa riki kay último trimestre ruwachkanchik, kay noviembre, diciembre vamos a hacer después a fin de año riki, kay rendición cuentakunapiqa alcaldekuna llullakuwanchikmi wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces Kaqay claro y claro. Kaypiqa mana wawqillaykuna pallaykuna ima pimanpas sayapakuswanchu nimi willakuytapas pakaswanchu. Aquí un informe completo yachankichikña wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está el video wawqillaykuna pallaykuna mana creewaptikichikpas kachkan pruebayuqmi kay rimasqayqa nichkankipas riki no qamqa chay alcaldeta chiqnispa contraspam chaytaqa nichkanki. Alcaldemi que donaykunqa porque ahí está en todas las plataformas digitales alcaldepa donasqan rikurirun. Alcalde ha usado políticamente esta donación privada wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. El alcalde de Huamanga, Juan Carlos Arango Claudio, nuevamente en el ojo de la tormenta. Esta vez por atribuirse una donación que no le pertenece. La vivienda entregada a la familia de Marta Pillaca, la mujer que perdió la vida tras el colapso del templo de la Compañía de Jesús, la casa fue donada íntegramente por la empresa privada Amanecer Dorado, quienes desmienten públicamente a Juan Carlos Arango en un medio de comunicación local. Pero por lo pronto las felicitaciones como empresa, como persona. Y además felicitaciones porque usted está hablando la verdad. Usted está mencionando de que Juan Carlos Arango fue el intermediario que les tocó la puerta y estamos rechazando categóricamente que nuevamente el alcalde candidato, el alcalde fiestero, ¿no? Se dedica a tergiversar la información y en su propia página institucional, que seguramente ahora la modificarán, que ahora la eliminarán, ¿no? No menciona a la empresa, al empresario, y se atribuye él haber regalado un terreno que no le corresponde, haber gestionado ante un ministerio que no le corresponde, tal como ahora lo menciona el señor. Aún así, Juan Carlos Arango se presentó como el benefactor, difundiendo fotografías y comunicados oficiales para colgarse el mérito de un gesto ajeno. Vecinos y dirigentes lo califican como una falta de respeto a la memoria de la víctima y un claro oportunismo político. Ahí está. Claro y claro, y wawqillaykuna, pero aquí no nos escapa nada. Siempre kay rimariyninchikpiqa imam kaqta riki wawqillaykuna pallaykuna, no estamos parcializados. ¿Ah? Kaypiqa riki, claro, wakiqkuna, por ejemplo, yaqa mayoría de medios de comunicación alcaldepa favorllanpi sumaq chataraq como si el alcalde donaykunman karqa kaypi nichkan se adjudicó la voluntad de otra persona, mister Imaypchani. O sea, hapikuykun. Quitaron prácticamente hinaspan kaqaya hina kikin municipalidadpapi chaynataq videokuna chaynataq kay diferentes plataformas digitales. Chaypi kaqaya purikuchkan alcaldem donaykun gestionaykusqa viviendapi kay qarirayku warmankunarayku. Pero en realidad pim donasqaqa empresa Amanecer Dorado. ¿Ah? Empresa Amanecer Dorado gestionasqa. Primero ruwaykarachin. Contratay con albañilkunata ya apurawchata albañilkunaqa ruwaykapun. O tramitepiñachu karqa imayna chay empresa chiki chaypi rimapayawaswan imayna situación qallarirqa kamas chayta yacharuspañachu ruwachirqaku imayna, pero ya paykuna gestionasqaku ante Ministerio de Viviendapas, pero kay alcaldetapas nisqaku riki ha sido intermediario. Imata kaypi kay alcalde ruwanman karqa? Simplemente sutinchaykunman karqa ari kay empresam donachkan ñuqa como alcalde ñuqa ajá, entonces terminochampi tupan riki wawqillaykuna ni ima rimaypas kanmanchu kaqay kay empresario donaykusqa alcalde como autoridad política ha hecho la entrega, no pasa nada. Pero kunanqa mana adjudicakuyku, o sea, paypa rurasqallanña rikurirun empresaqa ya no, ya, ya no, empresario de Amanecer Dorado. Así que chay empresa Amanecer Dorado paykunan chay tramiteq kasqa. Y alcalde dueñakuykun chayta y políticamente utilizachka, eso es lo malo de los alcaldes, wawqillaykuna pallaykuna. Eso es lo malo de los alcaldes. Empezando de Juan Carlos Arango, su alcalde. Hukpa gestionninta suwakurun, naspa dueñochakuykun prácticamente. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chayñataq kay elecciones generales, chaymanta riki rimarisunchik. Chaypitaq kachkan achka rimay riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, aunque kayqa mana elecciones manchu pertenecen, pero igual vamos a hablar. Sexto juzgado unipersonal Trujillo y La Esperanza, paykuna riki nichkan riki chay César Combina, militante de Avanza País, pay riki presidenciaman rinan karqa, o sea, iman pasakurqa kay Avanza Paispi iskay karqa candidato wawqillaykuna pallaykuna. Hukninmi kay César Combina, hukninñataqmi Phillips Butters. Iskaynin karqa precandidato. Hinaptin imaman yaykunan karqa César Combina y Phillips Butters riki atipanakunanku karqa riki, elecciones primarias nisqanta ruwananku karqa. Chay elecciones primarias riki chay ganaq candidatianan karqa. Pero iman pasakuchkan, este ya persecución política entre partidos. Achachallaw maynaraq atinin chay Phillips Butter, Phillips Butter es otro mafioso wawqillaykuna pallaykuna. Malas mañas chaqay rimayninkunapas, rimayninkunapas maqtacham chay qaripaq chay periodista pues. Pitaq mana uyarirqankichik chay Phillips Butterta Exitosapi llamkarqa, no sé imakunapi llamkarqapas, canalkunapipas llamkarqa, último llamkarqa chay PNApi riki chay Willaxpi, Willax chaymanta riki, kunanqa kikinpa chay radion kachkan, chayllapiña riki, y siempre invitasqa riki, chay Phillips Butterta manachu Punumantapas qhariaramuchkanku paya. Paypa contrincante hina partidon ukullanpi karqa kay César Combina. Tinriki kay Phillips Butter imatay chay ruraron, pruebatachu fabricaron imaynaya hinaspa kay Avanza Paiswanchik parlakuykun, yo quiero ser el único alcalde, este candidato, manam elecciones primariasman riymanchu nispa imataya chay parlakurunku hinaptin chay César Combinata hurqurunku riki wawqillaykuna pallaykuna chay listamanta hinaspa kunanqa niykun ya lista única, único candidato es Phillips Butters, nada más. Y chaymanta qallakuykun persecución, pero manataq yanqamantachu riki wawqillaykuna pallaykuna, porque chay ex alcalde Trujillo Arturo Fernández, con Arturo Fernández pas candidatiachkanmi, es otro candidato wawqillaykuna. Un día vamos a hablar de Arturo Fernández. ¿Ah? Porque kaypi nichkanchik riki riqsisunchikmi llapan candidatokunata. Imaynatapas taqwichakunachik kanqa riki, chay sasa taqwichachakuy riki, chay huk iskaymantaqa rimarunchikñamá. Ahora falta Arturo Fernández, falta hina kikin Phillips Buttermantas, pero kay atipanakuymanta, kay Avanza País atipanakuymanta rimachkanchik. Entonces kay César Combina riki acusanman karqa kay alcalde Trujillota, chaymanta kachkan riki, juicio riki, kay Arturo Fernández kutirikun difamawarqankim nispa y chay kachkan proceson wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces chaynapi kay Poder Judicial siempre riki asuykamuya kay difamacionmi procesoyki kachkan nispa chay citasqa kachkan riki Poder Judicialman wawqillaykuna pallaykuna, porque juiciopi kachkan por difamación contra ex alcalde Trujillo, Arturo Fernández, actual candidato riki wawqillaykuna pallaykuna del muñequito, ima muñecuchach kanpas chaypi riki. Es que su simbolito no, es medio raro, pues medio raro. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, y chayman semana presentakusqachu kay Phillips Butter imataya chay hina partidullanwan ruraron hinaspa kunan riki como es Phillips Butter es periodista, chayta utilizachkan políticamente medio de comunicación ninta Hinaspan riki kay Arturo Fernándezta hatikachachichkan. Kunanqa kachkan orden de capturayuqña wawqillaykuna pallaykuna. Así que en Avanza País están sacando los ojos entre ellos wawqillaykuna pallaykuna. Kay atiyman yaykunankuraykuqa kikinku puram ñawinkutapas hurqunakunku wawqillaykuna pallaykuna. Este es pugna entre partido. O sea, partido ukullapia. Igual que manachu Keikopas igual turinwan aw turin Kinyiwan Kinyita riki paqwaychata chinkarachin aw kunanqa Kinyi nichkan siempre redeskunapi lluqsimuchkanraq aw manam politicamanta yachaytapas munanichu nispa riki aw. Hasta carcelmanmi yaqalla apaykarachirqa chay panin Keiko riki Kinyitapas aw son pugnas internas. Chay líder kayta munaspaqa maqtacha kakunku aw yarqayña ima hinaspapas atiyta aw kay atiyta kay políticamente utilizanku. Y ese Pérez Buter está haciendo persecución política contra su contrincante. Kaywan riki chinkarachinña kay Arturo este kay César Combinata riki wawqillaykuna pallaykuna como precandidato por Avanza País. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay tayta James Robinson payqa mana cualquier runachu porque kay Perupi ñuqa rimasaq otaq Hildebrandt rimanqa pipas rimanqa hinaptinqa imaninqam runakuna chay runakunaqa son comunistas rojos kayna wakna nispa. James Robinson pitaq es premio Nobel de Economía. Wawqillaykuna es premio Nobel de Economía. Premio Nobel kunaqa manamiki facilchallachu. Chay Nobel niyuq kayqa ay Perupipas único premio Nobel niyuq kachkan pim chay Mario Vargas Llosa, pero en literatura. Kunan chay premio Nobel de la Paz nisqantapas kitanakuchkan entre Donald Trump y María Corina Machado. Entonces kay Robinson, James Robinson es premio Nobel de Economía. Pay imanintaq kay Fujimorismomanta, Alberto Fujimorismomanta imanintaq. Payqa chay democraciatam wañurachin, o sea, pi kay Alberto Fujimori democraciata wañurachin. Hinaspa churaron chay régimen autocrático nisqanta. Ahí está, pues son, es premio Nobel de Economía, James Robinson, may llaqtayuq kakunpas kay wiraqucha. ¿Ah? Y es un chay opinionkunaq respetanapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque premio Nobel kunaqa chaqa nichkani manan riki fácil tarikuychu riki, son raros, son excepciones. Chayqa riki especial runakunaman qunku kay premiokunataqa. ¿Ah? Entonces nichkan kay Albert Fujimori imatas ruraron? Kay democraciatas wañurachin. Chayñallataq kay desarrollo institucional nisqanta paqwayta sarutearon. ¿Por qué kay Fujimorismowan rikuriramun ima rimay? Roba pero hace obras. Hinaptin chaywan alcaldekuna, funcionariokuna, todo el mundo a robar. Está robando, pues, pero está haciendo obras, pues, está robando. Ahora, ¿qué dicen? Es corrupto, pues, pero está en el poder. Congresista fujimorista tales roba sueldos, muchos sueldos, roba foco, roba no sé qué cosas, pero está en el poder, pues. Fujimorismo es organización criminal, pero está en el poder. Avanza País es brazo político de fujimorismo, pero está en el poder. Plata como cancha, César Acuña es testaferro de Alberto Fujimori, pero está en el poder. ¿Ah? Rafael, ahí está Rafael López Aliaga, también es un testaferro de Alberto Fujimori, tiene su partido político, pero está en el poder. ¿Ah? Entonces, conclusión, los corruptos están en el poder. ¿Gracias a quién? Gracias a Fujimori. Chaypam riki sutin, wawqillaykuna, chay institucionalidad nisqanta chinkarachin kay Alberto Fujimori. Extremadamente corrupto, junto con Montesinos nispa nin. Así que wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa manam cualquier runachu nin, manam huk claro fujimoristakuna payta ninqa riki, oh, ese es un comunista, socialista, esto que el otro, que aquello, no, wawqillaykuna pallaykuna. Este es James Robinson. Premio Nobel de Economía. Pay imam economista y politólogo. Mana payqa cualquier runachu. Chaypi especialidadniyuq riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kan riki kan riki libronkunapas, cantidad de libros en economía, en politología wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq pay James Robinson, economista, politólogo británico estadounidense. Payqa mana Perupichu yachan, mana peruanochu. Así que Perumanta politiconchikmanta rimayqa imarayku riman, defendinanrayku atakanan no. Riman imam kaqta rikaw. Chaynata niwanchik paykunan yachachin actualmente en la Universidad de Chicago, Facultad de Políticas Públicas. ¿Ah? Chaypi yachachin. Es profesor. ¿Ah? Hinaptinqa, a ver, kayna rimaykunata kasunachu nis kasuna kayna rimaykunataqa porque manam payqa riki kay Perupi pipas rimanqa chaqa nichkaniña ñuqa rimasaq o hukaqnin rimanqa, ese pues odia al fujimorismo, ¿no? James Robinson no odia al fujimorismo, simplemente es un politólogo, es un estudiante de politología mundial y economía mundial, chaychik chay premio Nobel niyuqpas kakun. Kay Fujimori ganaptin, mana ganaptinpas, perdiptin, wañuptin, ima pasaptinpas, no le interesa a James Robinson. Mientras kaypi politiconchikkunaqa, kay Perú politiconchikkunaqa, si Fujimori yaykurunqa, hinaspa riki rantirachikunqa Fujimorismowan, ganachanqa rikaw, ganachanqa, ya va a ser también su otro Aliaga, su otro plata como cancha, pues. Chay kayta munaspamiki kay Fujimorismota riki qatikachakunku wawqillaykuna pallaykuna politicokuna chay atiysapakuna como Rospigliosi, ¿ah? Como Marta Moyano, como los demás, pues wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Es un politólogo británico estadounidense. No es peruano tampoco. Haykapi ganakurqa kay premio Nobelta qayna watalla 2024 pi ganarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Premio es Rives Richard en Ciencias Económicas. Chayna sutiyuqta rikaw, chay Premio Nobel de Economía. Uf, libronkuna kakuchkan cantidad de libros, chaytaqa manaña ñawinchasunñachu wawqillaykuna pallaykuna. Ya eso, ya si quieres leer su libro, está en inglés a propósito. Chayñataq riki, chaynañataq apuraman risunchik wawqillaykuna pallaykuna, porque kaypi willakuy maqtacha riki pilarayakuchkan yaqa chay camionada papa hinaña. Chay avanzana kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kunan riki rimana kanqa kay ajá, kay kayta kusnal alchachaykusunchik chaykuychik porque kay willakuykunata ordenachaykusaq hinaptin rimasunchik masta riki. A ver. Imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Hayninpam riki kay Mama Keiko lanzamientonta ruraykunña, lanzamiento de candidatura maypi wak nortepi, chay Plata como Canchapa wasinpi, llaqtanpi. Hinaspan wawqillaykuna pallaykuna runakunata astachisqa, 40 carrota contrataykusqa hinaspa Limamanta huklawkunamanta runata contrataykuspa pusasqa. Sapa carrollapiraq haykam son 50 pasajeros. 40 carropi haykataq. Iskay carropi son 100 pasajeros, como 500 personas, ¿no? No, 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 40, no, iskayllapiraq, no, estamos mal aquí. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, hayka runatam apanman karqa chay mitinninman kay mama Keiko. Ya, 50 runasllataña apachun, son 2000 personas, wawqillaykuna, pallaykuna, son 2000 personas, 2000 runata astasqa. Aparte chaymantaqa hina Trujillopi maykunamanta astamurqa wawqillaykuna, pallaykuna, kaqay kaypi kachkan chay contratasqan carrokuna. Mana chayllachu, kay mama Keikotaq hasta policiapas cuidan, cantidad policía kay mama Dinapa hinaña, ya presidentapas kachkanmi hina kay mama Keikota cuidan. Y kunan chaywan engañachkan nika, ña qallakuykunña. Runakuna apakachayta kay riqkunaman seguramente propinarqa rika, cada uno ahí está, toma tu centavito, toma tus 100 soles, tus 50 soles, más tu pasaje gratis, más purisqaykiqa, más poluchakunatapas regalasqaku, porque chaymanta achkallaña videokuna purikuchkan, rika wawqillaykuna, pallaykuna. Más pasaje, su propinita, ya, pues, crisispiqa riki, wawqillaykuna, pallaykuna, runaq ganachakuyta munachkan rika, imachatapas, pues, ya, runaqa kay asuntokunataq como negociota hinañam qhawanku, kay politicata, ahí está. Karqa riki hina trujillanokuna manam rikuytapas munarqachu mama Keikota. Ha habido también contracampaña, contramitin, wawqillaykuna, pallaykuna. Ha habido también un contramitin, ¿no? Ahí está también, ¿no? Paulina Están Morales, ya protestando llegó, dice. Ah, contra está conmigo, Keiko. Vente, vente, acá estamos en el óvalo. Luis Manuel Esquivel. Vamos, carajo, dice. Ah, ahí está, ha habido también con mitin contra Keiko, Ya, pero policíakuna pero, harkarurqa acá la mana intervención debe estar chay motivada. Usted no localninman puede pedirle asuykunanta dejarqakuchu. documentación simplemente, pero de una forma como privarle un poco, ¿no? Claro, porque la policía tiene que hacer ejercer su función, pero por un delito o flagrancia de delito. Usted lo sabe. Cualquier prevención del delito acá. Pero ¿cuál es el delito que el señor? ¿Qué sospecha? O sea, chay protesta ese delito. Ahí está. ¿Por qué? O sea, ¿bajo qué sospecha tú no puedes? Tú no tienes que tener una sospecha, un indicio que estamos cometiendo un delito para identificarlo. Claro, porque la policía no puede parar, intervenir al que se le dé la gana, mi hermano, discúlpeme, pero así está en la ley. Busca, verifica, busca, busca, busca la normativa acá porque no, es que no lo puede identificar, señor, si tiene que estar, Espérate, espérate, espérate. tiene que estar motivado, señor, tiene que estar motivado, señor policía. Usted sabe, creo que su normativa, incluso más que uno, debe saber usted su normativa. La intervención tiene que estar motivada. Ah, chaynam chay protestaqkunata riki kay mama Keikopa policiankuna prácticamente. Kay Fujimori miki gobiernachkan wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu, kikin general risqa kay Trujillota hinaspan chaypi chaskikusqa wawqillaykuna kay mama Keikota. Kikin general, ahí está. Aquí está, así que tenemos todas las pruebas. Venía a recibirlo la Keiko. Ahí está. Ahí está. Mismo general. Ah, Keiko suyaypi. Entonces, con esa seguridad, ¿quién no va a decir que el 99% de peruanos apoya a Keiko, es fujimorista? Chaynata nin chay Rosa Ángela Barbarán, chaynata nin chay Marta Moyano. Marta Moyano imaninta. Ahí está, ¿no? Kay fotonkuna, Callao presente. A ver, desde a nivel nacional rirqaku, ¿ah? Aquí dice Callao presente, desde Callao rirqaku chay mitinman. Aquí dice Lima presente, Limamanta rirqaku. Aquí dice Huancayo presente, desde Huancayo han ido. Cajamarca presente, de Cajamarca han ido. Entonces, tukuy hinastinmanta astarqaku runata chay mitinninpaq, chay lanzamientonpaq, wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, chaqay lanzamiento. Chayna pasakun riki wawqillaykuna. Ahora kay fujimorismo riki como kay congresopi dueño, se cree dueño de todo, pues wawqillaykuna, pallaykuna. Peor kay Rospigliosi, Rospigliosi kachkan riki presidente del Congreso, presidente del Congreso. Es un asqueroso, es un incapaz. Lo único que ha hecho es hundir al país. Ella ha tenido todos los congresistas que ha podido hacer gran al país, pero no, cada vez está más de, el Perú está en desgracia gracias a ella. La corrupción, la criminalidad, todos los días matan. ¿Y qué hacen? Ellos solamente defienden lo que es con esas leyes pro crimen. ¿Por qué? Porque se blindan ellos. Al blindarlo ellos, blindan a los delincuentes. Y a ver acá cómo está Trujillo. Ah, y esa gente que está respaldándolo no son de Trujillo, no son trujillanos. Son pagados, se está trayendo de Piura, Chepén, Chiclayo, por un plato de comida les trae a esa gente. Ahí está, clarito, más clarito que el agua. Mana chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna, porque kaymanta avanzasunchik, porque uf, es un escándalo público. Wakiqkunamantapas rimasunmi, no se preocupen. Imataq pasakurun? Como Rospigliosi, fujimorista, kay Fujimoripa qullqinwan rantisqa fujimoristaman tikrakurun, es presidente del Congreso. Chayñataq riki Rosa Ángela Barbarán y wakiq congresistakuna rirqa kay campañanman riki, kay lanzamientonman, y Congresopa cosasninkunatapas qhipikuykuspa risqaku. Uno de ellos, ahí está la cámara, así que una cámara está haciendo un desastre. Kaywanmi nichkanku, ya se viene la caída de Keiko. Inició su campaña con pie derecho, chaynakuna nichkanku. Aquí está una cámara del Congreso, cámara, chay cámara filmadorata kay Congresopata wawqillaykuna pallaykuna. Aparusqaku kay transmisión en vivo nisqan ruwanankupaq. Atención, Keiko Fujimori en la mira. Ciudadanos denuncian que al anunciar su candidatura presidencial por cuarta vez, habría usado uno de los equipos audiovisuales que pertenecerían al Congreso de la República para transmitir lo que acontecía desde Trujillo con Fuerza Popular. Según especialistas, de ser un hecho que se debe investigar, le estarían denunciando por el delito de peculado de uso. Esto es un comienzo con el pie izquierdo para la señora Fujimori. Ajá, ya ves, campaña con el pie derecho, con el pie izquierdo. Pero chaypi imanintaq kay oficialía mayor kamas comunicadota hurquykaramun huk pronunciamientota hinaspa imanintaq manam trabajadormi riki aparusqa mana rimayniykuwan upallachalla hinas chayta grabanman kasqa. Eso no es autorizado por nosotros, pero imanintaq wawqillaykuna pallaykuna imanintaq kay mama congresista por moradito. Congresomantaqa manam ni cámara ni pipas lluqsinmanchu kikillanqa. Además, trabajador del Congresoqa kikillanqa manam mandakurunmanchu. Autorizanan congresista, pi congresistapaqtaq llamkapakun, anchay congresista asesorninchu, trabajadorninchu, empleadanchu, sikinpichaqchu, imaynaya chaymi autorizanan, chay autorizacionllawanmi congresopi llamkaqkunaqa lluqsin, manam kikillanmantaqa, chay camaratapas aysarunku. Seguramente hukaqnin congresista rirqa, hinas chay cámara kachkan, qam camarógrafo kanki, hakuchikyá grabamuy nispa riki pusarqa. Chaynata nin congresista wawqillaykuna pallaykuna. Mana congresomantaqa imapas lluqsinmanchu, pero kay oficialía oficialía mayor de Congreso comunicado hurquykaramun, hinaspa riki manam chay wasinpichi karqa o imaynay karqa, bueno, chay kikillanmi mandakuruspan chay camarata aparusqa nispa limpiakuyta munan chay camarógrafota riki, a veces chaynam kay fujimorismo rikaw. Camarógrafota entregaykunku wawqillaykuna pallaykuna justiciaman. Hinaspa ninkuraq, ya fiscaliañaya investigachun imayna haykayna kasqantapas, ya ese es ya fiscaliapa makinpiña. Y chay trabajador riki ya seguramente chay problemata qawaykun, hinaspa niykunku riki ya renunciakuy nispa chiki niykurqaku, ahí está, renunció trabajador wawqillaykuna pallaykuna. ama riki masta congresomanta rimanankupaq, mana riki payta citaspa investiganankupaq, ya al toque renunciarachispa mandarunku maymanña chay camarógrafota mandarunku. Y chay cámara wawqillaykuna ha hecho un escándalo, un escándalo wawqillaykuna pallaykuna. Ña nichkan ña sancionanqakus kay Congreso camarata chay campañanpi mama Keiko campañanpi usasqanmanta. Pipam chay chay Rosa Ángela ayta Barbarán paytas compañasqa chay camarógrafoqa chayta nichkanku wakiqkuna riki ña publicamuchkanku ñayta camarógrafo de Congresoqa illarqa Rosa Ángela Barbaranwanmi. Mana chayllachu sino kay mama Keiko anulachichkan llapa chay camarawan grabasqa videokunata, o sea chay lanzamientonpi riki chay videokuna karqa chayta riki porque siempre nin riki ima camarawan grabasqapas riki chay videokunapi kan riki su historial, uf huk videopiqa imatapas tarikuwaqmi wawqillaykuna pallaykuna. Ahí tiene sus detalles. Ima cámara graba, ima camarawan utilizasqam, haykapi usarqa, imay horata, todito está wawqillaykuna pallaykuna. Huk fotochalla, huk videochalla declaraykusunkimanmi llullakuchkaptikipas. Entonces ahí está. Eliminachkan, eliminaronse llapa chay videokunata chay camarawan utilizasqam. Imapaq? Kunan chaywan defendikunqaku. Ah, ¿dónde está chay camarógrafo? Seguramente privado grabakurqa kikinpaq imapaqpas may chay campaña rurasqa chay mitin rurasqayku may videokuna kanchu ninankupaq ya, ya, ya han borrado ya los videos. Ya, pero chay pues huk parteqa allin riki, chay alabakusqanta riki, kayta wakta rurasun nisqanta, pero chay campañapi, o sea, chay mitinpi, chay lanzamientopi imanintaq kan delincuencia maqtacha mirakuchkan chaytam riki tayta imaynam terrorismota riki chinkachirqa kunanqa chay delincuenciata chinkaykachisun nin. Rospigliosis con este congresista, presidente del Congreso fujimorista, chay autorizar kay República imanintaq, cámara que usó mitin de Keiko salió de oficina a cargo de Rospigliosi, presidente del Congreso. Chaynakuna hamukuchkan, uf, tiene para rato wawqillaykuna pallaykuna. Y ña jurado electoral especial de Pacasmayo solicitachkanña Rospiglosita ya tayta Rospigliosi declarakamuy. Chayñataq mana Rospiglosillatachu, sino oficial mayor del Congreso. Así que Fernando Rospigliosi como presidente del Congreso y oficial mayor Giovanni Forno Flores, oficial mayor del Congreso, paykunata citachkan. Qamkunaqa chay neutralidad electoral nisqantam pakichkankichik porque huk particular actividadman policiakunatapas chaynachik particular actividadmanmi rinkichik nispa sancionanmanku. Particular actividadpaq camarata riki prestaykusqankichik. Y más camarógrafo, camarógrafo riki es trabajador del Congreso. Hinaptin ña citaykunña primero nichkan riki manam casilla electrónicayki kanchu chaynintakama apachimunaypaq kay fotuchantapas kaypi churaykamunku casilla electrónica en blanco kay hukninpiña nichkan riki ya tienes un día 24 horas contestamunaykipaq ya está cayéndose wawqillaykuna pero incluso ña nichkankuña neutralidad política nisqantam kay Rospigliosi tanto oficial mayor pakirunku por usar cámara y camarógrafo, cámara llamanta rimachkanku y camarógrafo. Porque un trabajador de Congreso imamantaq rirqa chay camarata hapikuykuspa. Ya infracción de neutralidad electoral chaytam pakirunku, por lo tanto kananmi sanción. Así que ña preparachkankuña kay Rospigliosipaq imatan censura. Posiblemente se lo bajan del presidencia del Congreso. Porque sichum Fujimoripaq utilizanqaku camarata, también Aliaga, también para todos tienen que utilizar, para todos sus aliados. Porque Fujimorismo asllam riki wawqillaykuna pallaykuna, así que yo creo que si van a censurar a Rospigliosi, ñuqaykumanqa pas prestawayku ya, imanas mana prestawarankikuchu, no, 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 aquí ya creo que se viene la censura contra Rospigliosi wawqillaykuna panchallaykuna. Así que llaki kay Fujimorismopaq, llaki hamukuchkan. Bueno, imaynapas kachkachunya kikinku puraqa sipinakuchkachunkuya políticamente imayna kaspapas, con tal que kay fujimorismo y wakiqkuna mana ganananchu kay hamuq eleccionpi perdenanku wawqillaykuna pallaykuna. Así que este programa rimarininchik ya ña nikichikña qallarininmanta pacha, kay políticamanta rimasqanchikmanta pacha, aquí no vamos a apoyar ningún partido político kay waqachiwaqninchik, llakichiwaqninchik, llaqta masinchikkuna wañuchiqkunata, chay wañuchiq yanapaqkunata manam apoyasunchu. Aunque primer lugarkunapi, segundo lugarkunapi kaptinkupas, aunque llaqtanchikpa kaptinpas, no, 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 no. Aquí ya nos deslindamos de ese tipo de gente, aunque piñakunqaku, chaypiqa manam payllataña yanapachkan, paytaqa ñuqataqa mana ese yasa, chay imaninkum chay paypa runanñam rikurirun, a veces chaytaña piensanqaku, aw? Paypa runanñam, wakpa runanña kasqaytaña ninqaku porque mana apoyasqayrayku. Mana apoyasunchu imaynanpi nichkanchikñam, porque kanmanku karqa hinalla chay puntata como movimiento regional, sí, pues normal llapanta rikaw, son movimientos regionales, ¿qué culpa tiene? Pero kunanqa rikaw, como el APP, Podemos, Fujimorismo, ¿aw? Como Fuerza Popular, de Aliaga, Renovación Popular, Acción Popular, chaynallataq a Perú Libre, etcétera, etcétera, y chay runankuna rikaw, chay topos, camaleones, huk sutikunawan richkan, no vamos a apoyar a ese tipo de partidos, ni a su gente. ¿Ah? En el sentido de que paykunataqa manam dejasunchu ganananta, vamos a hacer contracampaña contra esa mafia wawqillaykuna pallaykuna. Así declaramos la guerra aquí en el programa. Ah, mana qamqa riki llaqtanchikpa chay candidatokunapaq tienes que ser neutral, no, no, no. Imapaqtaq llaqtanchikta waqachinku, wañuchinku, atiyman chayaruspa, imapaqtaq paykuna munaychakuykuspa leykunatapas kay llaqtanchikta paqwayman churanankupaq, a ver, votaykunkuraq. Nos vamos, wawqillaykuna, nos vamos. Ya son ya 9:12 de la noche. Ah, achkallaña kachkan rimaykuna, rikaw, ya chay chaykamaraq avanzarunchik. Seguimos avanzando, seguimos avanzando. Así que informe completo kaypiqa imamantapas rimanchik, imam kaqta wawqillaykuna pallaykuna. Tukuykunña rimarininchik, rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.